Esaki ta un proyecto cu, ban pone, Stichting Monumentenfonds a traha pa hopi tempo caba y ora cu aña pasa nos a keda cla cu Cas Veneranda dilanti di Stadhuis, e mesun modelo cu e gobierno ta bira tambe ta den edificio, Monumentenfonds a cumpra for di doño y Nationaal Restauratiefonds ta financia. Mi a bolbe acerca señora Anna Witsenburg di Stichting Monumentenfonds, m'a bis'e mi kier bay cu e proximo proyecto, m'a bis'e cu nos cuminsa traha e edificio di ex edificio di Aruba Bank, un edificio grandi, den medio di nos caya principal y un edificio bashi. Dus e idea ta pa nos por cuminsa usa e edificio dan back trece hende den caya y asina crea un flow di hende cu bira clientela pa horeca, pa retail y di biaha Stichting Monumentenfonds a bolbe e proyecto y nos a cuminsa negocia cu Aruba Bank, yega na un deal hopi favorabel cu Aruba Bank pa e prijs di compra. Inmediatamente nos a acerca tambe Nationaal Restauratiefonds na Hulanda, door di bon contacto na di Stichting Monumentenfonds Aruba y experiencia cu nan tin caba cu Aruba. 2 siman pasa nan tabata, mi a encontra cu nan tambe y nos a bisa cu ban push esaki pasobra e tur componente nan tin. Nos a haci un feasibility study, nos a haci un indeling cu Sociaal Economische Raad, dus loke ta SER, cu CBS por bin kidena, dilanti lo bin un espacio pa horeca, ariba lo bin un apartamento luhoso pa duna prueba di concepto mixto di nos edificio. Na caminda bo kier tin edificio, bo kier vivienda ariba, abou horeca. Dus esey ta eigenlijk e vision cu nos tin pa full Oranjestad y cu e proyecto aki nos ta demostra cu ta posibel. Y mi ta contento cu awe ora nos a yega na MOU y mi kier gradici ora vooral Stichting Monumentenfonds Aruba, señora Anna Witsenburg, cu ta e motor tras di e proyecto aki. Tambe Aruba Bank sigur tambe mi kier gradici pasobra Aruba Bank a wak e importancia, dispensa, pa yuda nos, yuda gobierno preserva e patrimonio di nos pais. Dus nos edificionan ta parti di nos historia, parti di nos identidad y ora nan ta bashi, abandona, ta bisa algo di nos identidad y con nos ta valora nos historia. Y mi ta asina contento cu Aruba Bank ta kere den esaki, a yuda nos ora pa nos haci e proyecto aki, dunando nos un prijs di compra favorabel pa esaki por bira un realidad y ta parti di contribucion social tambe pa e 100 aña di existencia di Aruba Bank y un bunita resultado di un proceso largo di negociacion. Y mi no por keda sin menciona tambe cu e proyecto aki no lo tabata posibel si no tabata pa e financiamento cu Nationaal Restauratiefonds Hulanda ta dispuesto pa duna. Mescos cu Cas Veneranda, tin mesun modelo y nan tambe Nationaal Restauratiefonds a fia, a presta placa na interes mas abou y awor cu ta ripiti e modelo aki pa Aruba Bank. Mas mi a menciona, mi a topa nan, m'a papia cu nan y hunto nos a dicidi cu nos por haci e proyecto aki y cu tur cos ta in place y awe nos a yega na e bunita momento cu nos por firma e Memorandum of Understanding pa awor esaki por bira un otro proyecto, como cu un joya den centro di Caya Betico Croes.